Sakham bedekni kisaswk adongrokni saktharmung kwrwini bagwi sangrong salo thwinani nangkha tal 11 omorni khoroksa cherai bwsa. Thwinai cheraini mung Dalia Debbarma. Lai thangnai 27 July salmarini simi kisa misa lomani logi logi hama nasanani jwngjal tongmani thwinai o cheraini. Phiyaba sakham nogo tlangliya nukhungni borokrok. Paithago sangrong salo sak hamya belai barimani yagulo se Teliamura sakham nogo tubui phaikha bono nukhungni borokrok. Phiyaba sakham nogo sokphainani swkangno thwikha tal 11 omorni o cherai. Buma bupha tei sakham bedekni kisaswk adongrokni saktharmung kwrwini bagwi sangrong salo thwinani nangkha tal 11 omorni khoroksa chwrai bwsa. Thwinai chwraini mung Dalia Debbarma. Lai thangnai 27 July salmarini simi kisa misa lummani logi logi hama nasanani jwngjal tongmani thwinai o chwraini. Phiyaba sakham nogo tlangliya nukhungni bororok. Paithago sangrong salo sak hamya belai barimani yagulo se Teliamura sakham nogo tubui phaikha bono nukhungni bororok. Phiyaba sakham nogo sokphainani swkangno thwikha tal 11 omorni o chwrai. Oro sathai kwlaio, corona bemarni o chachara jorao hasteni joto ASHA worker tei sub center ni joto adongrokno no kwrak dagimung rwjak. Kamini je nukhungo phano hamya chaya nukjak khe aro thangwi nukhungni bororokni koktwma naharnani bagwi. Phiyaba lai thangnai 27 July salmarini simi Teliamura Khasia Mongol Ramchandra kamini khoroksa chwrai lummani logi logi hama nasawi maya wngwi tongphano kamini ASHA tei sub center ni adongrokni thani kwrwi oboni koktwma. Obo hai kheno nokni khoroksa chwrai bwsa corona bemarni obo hai chachara jorao lumwi sak hamya wngwi tongphano sakham nogo twlangwi sakhamni sepsap naharnani uansukmung naharliya buma bupha tei nukhungni alka bororok. Oboni bagwi paithago sangrong salo sakhamni sepsa maya wngwi kwrwi kwrwini chokhrai thangkha bisi 11 omorni Dalia Debbarmani langma. Patimungno twi nukhungni bororokni phirokmung. Lai thangnai 27 July salmario thwinai chwraini buma corona bemarni vaccine naharmani yagulo nogo phaiwi chwraino dud charwmani yagulono sak hamya wngkha Dalia hwnwi. Ani bihik ta, ani bihik bung bai Sunita Debbarma. Bono vaccine rinani hinwi, vaccine bo mai bai allow khlai salai tongo hwnkhe no, vaccine rijana hinwi rohorkha. Bwsa bani ma twlangkha. Emne ani bwsa khe 11 mas wngkha total. Vaccine rijagwi phaikha. Khe cherai tongma mai chaya kho ba, abuk ma charikha. Abuk charikhe no kisa kisa luj lumo. Hwnkhe chariya toni naikhe le hala hamo se. Hwnkhe chari rwk, lum rwk, ulo mane bukung tei kung tei wngkorok phaio. Kongrai manjakma hai rok wngwi jema. Hwnkhe wngliya hinwi nai tongkha o dino. Hwnkhe miya khai ang waisa vaccine rijak phaikha, ang tumung kuliya, horo khe tini horo khe lumkha. Cherai ba aswk bari khe ang tongkhe abo chakli kisa kisa lum lumo. Mane dud chakha hwnkhe luma bari phaio. Luma bari o. Bo chariya tongkhe kem srama hai wngwi phaio. Tobe chari kha hwnkhe bari phaio. Tini phungo wngkha, tini phungo wngkhe no cherai aste aste bari kha. Abo to cha nangnai, bo to mai chaya kho. Hwnkhe abo chari khe bo bari, chari rwk bari, hwnkhe mo wngliya, doctor ma twlang sinai. Hwnkhe ang bo hopung kulum tini miya vaccine rijakmani. Doctor twlangkha? Cheraino doctor twlangkha, eko doctor ni eko kagoj mankha, doctor omo. Amani yak twi hoka. Mo kagoj man phai ko doctor naro, doctor o thangwi narikha, suchi kongsa yorkha hinwi kheno, ephoro thwikha, ani bwsa. Emne deta rogo thangkha sogwi kha duita, duita o khe aro sogwi ma to adung wngkha nang. Gari gura rok kangwi man phai. Gari gura bo wngkha kha. Gari to cha cha khe cha no thangkha. Kono para gari mankha ba bai to thangjakha. Nini bumung khai? Ani bumung Sotok Madam. Nini bwsani bumung tamo? Dalia. Bini birth certificate to tong? Birth certificate tongo. Nongma para bumung tamo? Ramchandra Para. ADC village bo? South Gokulnagar. South Gokulnagar. Norok lumphuru ASHA ya khaiba oroni je PHC ni sakham rok nok rok sa saka phone rok bai ani bwsa mudi khele tongo. Saka. ASHA rok ma sa saka. ASHA gari ASHA ni o je vaccine yornai. O yornai no saka yomri kwlaio bin lota bumung khai. Bono saka. Phal nahar charikha cherai. O tamo ya nini cherai hamnai hinsa. Mane yong bwrwi bin lota salta. Bo khe bosi vaccine yornai bo bosi ba. Bo boso hamnai kunu ya hinwi. Erpore ang bono kisa chubachu hai khe saka. Yong bwrwi ani cherai tabuk GB sogwijak. Bo tabuk hamya tei bo bari tongo hinwi saka. Ni kisa thangadi hinwi ang bono saka. Ta thangkha bo? Bo sabo ang tabuk buino vaccine yorwi tongo. Ang ano oro kwbangma borok tongo. Ang phai mangrai ang saka. Bo thangmali ang saka. Ulo khe thwikha ani phone sokphaikha ano oro. Vaccine নেওয়ার জন্য তার শিশুকে, কন্যা শিশুকে নিয়ে স্কুলে যায়, 2 নম্বর স্কুলে, ওইখানে ভ্যাকসিন দেওয়া হতো। কিন্তু ভ্যাকসিনের পরে দুধ আয়াই শুধু বাইরে ফিরে আয়া দুধ খাওয়াইছে, খাওয়াইছে পরে আধা ঘন্টা হয়েছে না, এরপর তার কন্যাটা অসুস্থ হয়ে গেছে। এরপর ধীরে ধীরে এই কন্যাতে বাইরা, অসুস্থ বাইরা আজকে তার কন্যা মৃত্যু। নাম কি? ডালিয়া দেববর্মা। কত বছর? 11 মাস। ভ্যাকসিন কবে নিয়েছিল? 27 তারিখ। 27 তারিখ। কয়টা নাগাদ? 27 তারিখ 2টা 2:30টা নাগাদ। কোন জায়গাতে নিয়েছিল? তুইথাম্পুই হাই স্কুলে। এরপর ঈদ, শুধু ঈদেই একটা ঘটনা না, গতকালও ওই রামকান্ত পাড়াতে একজন ছেলে, বয়স 17, 18 থেকে একটু বেশি, তারও গতকাল সঙ্গে সঙ্গে গতকালই ভ্যাকসিন নেওয়া হয়েছে। এরপর হসপিটালে রেফার হয়েছে, রেফার হয়েছে আজ রাত্রেই জিবিতে রেফার। এখন কি বর্তমানে ওই ছেলেটা জীবিত না বাড়িতে? জীবিত। সুস্থ আছে তো? না, সুস্থ না, অসুস্থ। Phiya ba bwsa kwlwi tongtwtwi tamoni bagwi vaccine naharmani yagulo chwraino sakni dudh charwkha. Obono twiwi thwinai chwraini buma bupha tei sakham bedekni adongrokni nukjakha kotor majra. Patimungno twiwi Teliamura sakham nokni sak nainai Doctor Alkanondo Saha sakha, pneumonia ni bagwi thwimano o chwrai, phiya ba sakham nogo sokphaiya sinino thwijak o chwrai hwnwi. Dahlia Debbarma নামে একটা বাচ্চা 11 মাসের আমাদের হসপিটালে 2টা 45 নাগাদ নিয়ে আসা হয়। যখন নিয়ে আসা হয় তখনই অলরেডি গ্যাসপিং অবস্থায় ছিল। তো নিয়ে আসার উইদিন 4 টু 5 মিনিটসের মধ্যে মানে কোনো রেসপন্স ছিল না, পিউপিল ডাইলেট ছিল। তারপর আমরা সঙ্গে সঙ্গে ইসিজি করি, তো ইসিজির মধ্যে মানে ফ্ল্যাট লাইন আসে, মানে অলরেডি বাচ্চাটা মৃত অবস্থায় ছিল। ম্যাম, তার বাড়ি কোন জায়গায় এবং বাবার নাম কিছু জানা গেছে? তার বাড়ি রামচন্দ্রপাড়া, খাসিয়ামঙ্গল, বাবার নাম সত্য দেববর্মা। গতকালকে না, অ্যাকচুয়ালি মা 27 তারিখ ভ্যাকসিন নেয়। আর মানে পরিবারের লোকের মধ্যে বাচ্চার মানে অনেকদিন আগে থেকে জ্বর ছিল, আর 28 তারিখ ভীষণ জ্বর আসে। তো অতিরিক্ত জ্বর আসাতে তারা নাকি কোন ফার্মেসি থেকে নিয়ে প্যারাসিটামল সিরাপ শুধু খাওয়ায়, কিন্তু তারা কোনো ডক্টরের পরামর্শ নেয়নি। আর যখন আজকে সকালে যখন বাচ্চার অবস্থা খুব সিরিয়াস ছিল, তখন তারা হসপিটালে নিয়ে আসে, তাও 3টা নাগাদ নিয়ে আসে, 2:45টা নাগাদ। তো ততক্ষণে তো বাচ্চা অলরেডি সিরিয়াস অবস্থা হয়ে গিয়েছিল। ভ্যাকসিন নেওয়ার জন্য তো এটা আমি ডাইরেক্টলি বলতে পারি না, কিন্তু ভ্যাকসিন তো মা সে 27 তারিখে নেয়, আর বাচ্চার তো এর আগে থেকে অল্প অল্প জ্বর ছিল, আর 28 তারিখ বেশি জ্বর আসে, আর বাচ্চার শ্বাসকষ্ট ছিল। আর এখান থেকে আমরা নিউমোনিয়া বলে সাসপেক্ট করছি, যেহেতু জ্বর প্লাস শ্বাসকষ্ট ছিল। Phiya ba paithak kok khe hai, buma bupha tei nukhungni bororokno khobwi amchaini ASHA tei sub center ni saktharmung kwrwini bagwi thwinani nangkha tini majra kwrwi tal 11 umorni khoroksa chwrai bwsa. Obo tei sanani kok kwrwi kha. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.